VIVIER NURA OMA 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 Io ho un grande cuoco tedesco ora è la grande festa di ottobre di Germania Ma sei arrabbiato? Noi Io ho un grande cuoco tedesco io vorrei presentare le grandhe cucina tedesca grande birra tedesca Allora cazzo! Viste mit Krautel und Senabre E' grande birra tedesca! Io' grande birra tedesca! Ma io ero andiamo! Nein! Cultura pessima! Grazie! Krauti non bretti! Aspettare! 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 Gendecci da un Kana! Vora gendecci da un Kana! Isto Ax... 微 aplicare Layao ан? Vora gendecci da un Kana! Vora gendecci da un Kana! Lisa whatz? De la im you juzitca! Au ام! Lozy la im Juzitca! la im juzitca! Isto N love gendecci da un Kana! Alla via ho Melo cucina un gana Un prosit Però la birra che è la buona Un prosit Un prosit Un prosit Un prosit Un prosit